Suur maalritöö, Ellen Niit. Suur maalritöö, Ellen Niit. Kord õige ammu kullapai, kui maailm alles valmis sai, ta oli värvimata. Kõik oli tehtud justkui veest ning ilmetu neis pealt ja seest, kuis hoida lahus tinti teest või mahla piimast, liimi meest, kui kõik on värvimata. Nii segi raud läks kullaga, liiv mannaga ja mullaga, jääkarud metsakarudega, öövarud päevavarudega ja nõnda edasi. Kõik lilled olid jumeta ja talved valge lumeta. Ei sügis ega suvi ei äratanud huvi. Jäid viljad marjad värvetuks ja lapsed lausa närvetuks. Kõik sedasi. Nii lõpuks ilmast igavaks läks juba nõnda igavaks, et rahvas tõstis lärmi. On vaja lihtsalt värvi. See pole mingi õige ilm, kus sees ei võta ükski silm. Ei jää, ei metsakaru, ei öö, ei päevaaru, kus kõik on värvimata. Siis tuli platsi pintslimees, käes värvinõud, kus värvid sees, et värviga kõik katta. Ta vaatas ringi enne tööd ja küsis, noh, mis värvi ööd, siis on ta aru mööda. Kõik hüüdsid, on siin küsimust, öö teadagi on süsimust, kui on üks õige ööda. Nii võttis pintslimees ja värvinõu, kus musta sees ning tegi algust tööga. Ta värvis mustaks pikad ööd, maa mulla röömsad künnitööd, jääkaanest vabanevad veed ja märjad kevadised teed. Siis värvis ta veel putukaid, veekirpe õhumutukaid ja laisa poisi räämaspeod ja igasugu häbiteod. Kuid värvis ka veel asju muid, küll silmi nööpe marju puid ja hulga rahvast mitmel pool ja mõnest asjast ainult pool, et oleks lõbusam. Kuid maailm pole ainult must, vaid kirju-mirju on ta just, kui silmad peale lööd. Nii võttis poti pintslimees, kus sinist värvi oli sees ja jätkas oma tööd. Mis siniseks, siis tegi pintslimees. Eks ikka taeva üleval ja põlislaaned kaugel all ja mered, järved, lätted, jõed ja ojad lombid nende öed. Kuldnokamunad, unenäod ja varahommikused käod ja sinililled sambla sees ja heeringate parved vees ja kalameeste tööd. Kuid ainult sina pole ilm, seal palju värve märkab silm, kui pilgu peale lööd. Nii pintslimeeski kohe vist, seejärel võttis rohelist. Ta võttis seda kahest nõust ja segas seda kõigest jõust ning saigi uue värvi taa, et üht ja teist veel värvida ning jätkas kähku tööd, mis head siis rohelisega seal värvis pintslimees. Ta värvis värskeid lehti puil ja põlde suve hommikuil ja pöösastiku kohevust ja heinamaade rohelust ja kurke kapsaid ubasid ja metsahaljaid tubasid. Kuid sekka värvis mürgist meelt ja keelega andjasapist keelt
ja tahad või ei taha ka vaseroostes raha ja mõnda muudki paha. Siis värvis jõud veel terasse ja rohekindet kerasse ja tõugu, millel liblik sees ja poisi, kellest kasvab mees, kesk õppimist ja tööd. Kuid ainult haljas pole ilm, seal palju värve märkab silm. Oi, palju värve märkab silm, kui pilgu peale lööd. Nii värvipoti võttis mees, kus punast värvi oli sees ja jätkas ruttu tööd. Mis punaseks, siis tegi pintslimees. Eks patsipaelad, palged suud ja suvelilled sügispuud ja punakarjad karjamail ja punamarjad marjamail ja mõne noore käbi ka ja õige suure häbi ka. Kuid palju oli teha veel, ta värvis koidu, eha veel ja pidupäevalipud ning kõik elava, mil sees on hing ja kuumad äsitööd. Kuid ainult veerev pole ilm, seal palju värve märkab silm, kui pilgu peale lööd. Seepärast võttis pintslimees nüüd värvinõu, kust kollas sees ja muudkui jätkas tööd. Mis kollaseks, siis värvis pintslimees. Ta värvis viljaterasid ja suuri juustukerasid ja kaalikaid ja taevakuud ja sügistuules vahtrapuud ja palju muud. Küll mesikärgi linnumett ning päikses virvendavat vett ja linde kollapugusid ja terved rahvasugusid ja lilli, lehti, liive, tuld ja ainet, mille nimeks kuld ja kuldset põllutööd. Kuid ainult kuldne pole ilm, seal palju värve märkab silm, kui pilgu peale lööd. Siis aga paistis sedasi, et töö ei lähe edasi, sest pole enam värvi, vaid nõude põhjas vilk ja vilk, neis kiiskavat veel mõni tilk ja rahvas tõstis lärmi. Kuis nõnda, kuidas sedasi, peab värvitama edasi. Kõik hüüdsi pahandatud suist on selgelt näha ju, et muist on ikka värvimata. Siis rahu, ütles pintslimees, ei tasu minna närvi. Nüüd väike vahemäng on ees ja kohe on meil värvi. Ma arvan, te ei näinud vist, kust võtsin ennist rohelist. Te lööte tühja lokku. See võib küll nõnda olla, sest ma sinisest ja kollasest ju segasin ta kokku. Ja kohe sama silmapilk, siit potis piisk, sealt potis tilk, ta värve liitma hakkas. Töö ime tabas tooni, tal järk-järgult võttis pintsli all ja meistrit kiitma hakkas. Sai sinisest ja punasest nüüd tehtud kõik, mis lilla. Kõik tõrvalill ja kurekell ja näälikesed niitudel ja õhtu pilvevillad. Sai osa sinipunastest, muist metsalinnu munadest ja õietupsud sirelill ja siin ja seal veel mõni lill ja mõni karp ja mereloom ja sitasiitikas ja ploom maaelanike killast. Kui tüdis lillast rahva summ, kui lillel juba puudus lumm, siis meister hetkeks peatas. Nüüd maasikaist ja munadest ehk kollastest ja punastest ma ruuget enda teatas.
ja oligi nii asjants, sai valmis ruuge värv, oranž, ka ruskeks vahel hüütud ning ergavaks nüüd otse teed, sai pintsli asjad need, mis seni näisid tüütud. Apelsiin see vesipall ja orav seni vesihall, kes talveks ruuge naha, ka nüüd veel võtab maha. Ja pihlamarjad pihlapuus ja saialilled suvekuus ja tarbeasjad sellised kui tulelöösk ja tellised. Siis segas meister värve veel, täis värvimise lusti meel. Ja kui see töö nii käis ja käis, sai maailm lõpuks värve täis. Seal oli paatjas pruun ja beež ja kahkes roosat vilkus vees. Ja varjundeid sai hall ja must ja hõbe ilmus kes teab kust. Ja veerev lööskas 10 moodu ja rohelised omasoodu. Siis algas äkki jälle kisa. Ei, enam ära värve lisa. Liik kirju on see uus maailm, siin lihtsalt puhkus tahab silm. Nüüd naerma puhkes pintslimees ja lihtsalt maha istus ja ütles nõnda pintslimees. No küll on rist see Kristus, te täitmatud ja arutud, küll on teil soove varutud, kuid olgu, mis seal ikka. Las tulla appi laps ja mees, kõik topsikud, kus värvid sees, me seame siia ritta. Ei ole mõtet halada, kui kõik siin kokku valada, siis saame nagu vaja. Hea silmarahustaja ning meister nõuvis jõusse, kõik kallas ühte nõusse ja kui siis täis said õhust toos, kõik põhivärvid olid koos, käis naer tal üle palge, nõus oli puhas valge. Oh, tegi ootav rahvaparv, vaat see on alles õige karv. Vaat nüüd sul käes on õige soon, vaat see on alles õige toon. Ei olnud üldse vaja vist maailma kirjuks ajamist. Nüüd naeris meister üle näo. Ta naeris lihtsalt üle jao ja pistis pintslipotti. Oh sõbrad, küll te jutt on narr, teil peas on värvivirr ja varr. Ei saad enam sotti, et valge mõjub sellel moel, vaid kõige kirevuse toel. Ja meister otsis paika, et panna valge paika. Tal pintsel viskas tireleid, kui värvis valgeid sireleid ja ülaseid ja õisi muid ja õiekuhjas maigupuid ja vahtu lainetaval veel ja vesililli veel ja veel, lõi takti pintsel laberik, kui meister värvis paberit ja muhe muie oli tal, kui värvis pilvi taeva all. Ning mängis tantsis pintslijoon, kui värviselt sai kits ja voon või lendav merelinnu parv või väikse puudlik russis karv. Või lastekarja hele juus ja rõõmsad hambad laste suus. Jääkaru kõigi teiste seas, ka oli seisnud meistril peas, et kõik võiks saada aru, mis sorti on see karu. Töö käis ja pintsel kihutas ja äkki pilvi pihutas ning viskas tiire taeva all, kui oleks tuli karvust all. Ja vaata, pehme kohevill, kui udusulg, kui lambavill, eks valgest pilvest lange, suur valge lumihange. Täis lund sai vaatajate peod ja värvimeistri imeteod. Kõik lumi kinni kattis ja valge alla mattis.
vaatis, ei paistnud välja mulla must, ei näinud enam rohelust, ei olnud sinetavat vett, kõik kadus nagu silmapett, kõik värvid, punasinajad ja ruuged lillad tinajad, just nagu soovis mõni mees, kõik saigi valgeks silme ees, just nagu poleks päevad ööd, suur värvel teinud üldse tööd ja meister naeris. Olgu nii, need, kes ei taha värve, nüüd kuni suure sulani, las rahustavad närve. Head ööd.